Hello family members khan, sobse age Isor ke bishi dhanyabad di ase. Isor para hi din bhal bhal humai khuli kena hi ami khan ke rakhi dia karne aji bi ahi kena hi ami khan log kuribole parishe koi kena hi moi etu apni khan ke janai dia ase. Biswas ase ami laga family members khan bi sob bi bhal ase koi kena hi moi akha kuri ase. Aro aji toh hoile toh moi apni khan bi jani ase, 2 weeks olop ponchi ase naki enaka video loi kena apni khan laga age te ahibole napara hoishe, etu karne aji toh hoile ekta loi kena hi apni khan ke hi, apni khan laga age te ahi ase. Etu karne morom para dil te entak sai kena Isor la asis pukhibi de koina etu apni khan ke janai dia ase. Moi apni khan ke janai dia nishina age te hoile alag vlog bi halibole paribo, hoile bi moi alag vlog tu nabonai. Etu karne hi yate hi ami khan laga girja te ki tu jai ase, etu girja laga, etu ministry laga hi loi kena hi apni khan ke update kuribo. Etu karne moi alag video bi halibo paro, hoile bi moi alag laga tu moi bonai kena halibole eman interest nai, sob mix up kuri kena, ministry la bi nohole bahar laga vlog bi enaka sob tu loi kena hi halibole mon nai. Etu karne moi alag la video tu loi kena hali nai. Kali moikhan kali ekta special program ekta thaki kena hi moikhan bishi bless hoishe. Etu karne apni khan bi dil te entak sai kena Isor la asis pukhibi de koina etu apni khan ke janai di ase. Ena hoi kena kali laga bi moi full bohi nai, alag te kam te busy hoi jai karne full lobole para nai. Kali olop loi kena ase aro aji laga olop loi kena ase, etu milai kena hi update kuribole ase. Etu karne skip nakuri kena last tak saishe koile interest hobo, aro half half saishe koile tu hi apni khan tate interest bi nathakibo. Etu karne end tak sai dibi koina Isor la asis lobi de koina moi yate para moi la kotha yate apni khan ke janai di ase. Ena hoina next video te bi aro bi para tak bhal video ekta loi kena ahibole ase. Etu karne rukhi thakibi de koina moi yate moi la kotha para apni khan ke end kuri dise. Moi etia video apni khan ke dikhai dibo. Aji MSG khan ahi kena hi eki logo ami khan mili kena hi service lobole karne takhan ahina ponchi loishe. Etia moikhan service start kuri ase. Come on, we work together. Everybody, we love. Come on, boys, we work together. In the line, in the line, oh, in the line. I'm just a woman. Help me believe in what I could be and all that I am. Show me the stairway I have to climb, though for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. Moikhan laga time toh hoile toh 10 to 12 ase, etu karne kunba ena ponchi ase, etu karne bishi aha khan ke etia rukhi ase, takhan ahishe koile tu 10 ponchi koile start hoi jabo. Asurit lagi nathakibi, hoilebi biswas manu khan tu Jisu logote ami khali etu nishina kuribi. Apni donjon nang kuri lobi, etu Jisu logot thakibo. Ekdin ami Jisu log kuribo, etu din kiman khushi hobo. Pabitra Atma ami rukhi ase, ami tai khan logot thakibo. Aji iman biswasi pastor para loi kena iman biswasi manu ahishe. Aji etu laga din tu ama Prabhu Jisu Krista laga pabitra laga atma program. Aru etu program tu mani kena ama khan dunia nachua logote eneka mani kena tai ke shiva kuri jabole ase. Etu karne yate ama khan kon kon hoile bi dunia te thaki. Etia toh hoile toh chutu hoi jaise aro moikhan every second week toh hoile toh prayer group khan prayer fasting thaki na 12 to 11 eke logot kha laga olop hoile bi banai kena share kuri kena he khai. Etu karne etia chutu hoise koi kena he etia ahi kena he kha laga toh he ready kuri kena he khai jaise. Prayer group khan ase, etu khan toh, etu sob bi jawan chukara khan ase, prayer group khan ase. Sobse yate kunba toh bahar te ase, bahar te thaka khan toh moi loi nai. Yate thaka khan sob, sob laga opor te bi sobse moi ekla dangor wala ase. Etu karne ketiaba toh bhabna kuri kena he olop discourage bi hoi jai, hoile bi eku nohoi, Isor toh hoile chutu dangor eku nasai, moikhan laga mon sapha ase na nai, Jisu te etu he sai. Etu para he moi ekla hoile bi ena takhan laga sai sai. Kunba toh bahar te ase, bahar te thaka khan la video toh lobo naparishe.